Makai i cihte pen mi 10 nasep ding pen amah bekin a sem vauvaute makai siam kici lo a, mi 10 nasep ding mi 10 mah a semsak theite makai picing kici hi. Amen. Makai siam taktakten maw, amah bekin sem vauvau lo hi. A dangte pantah, a dangte tawh semkhawm. Tua ahih manin midang tampi takte a semsak thei, midang tampi takte a kaikhawm thei makai i cihte pen midangte zong panmun pia in ah, tua khit tak ciangin ah amah sanga a nungzuite a lamto zawte pen makai siam kici hi. Pawlpi khat sungah i om hangin kikhawmkhawm la bang sak kei a, i lungsim a ki-elpuak tam thei mahmah hi ve maw. Upa sungah zong tua bang tam mahmah maw. Tuni-in ah thuman sawm ding hi hang, kilungtuak sawm ding hi hang. I Pa i vangliatna tawh ama i Kha Siangtho hong buak theih nading pen i lungsim a tamkim ciang, i lungsim pumkhat ahih ciang, i lungsim a kithutuah ciang bekin Topa vangliatna in hong tuam thei pan ding hi. Abraham thupha i cihte khawng pen nget tantan a kul lo, nget lohsa a kingah thupha i cih pen Pasian tawh i kizopna a man nak le na tukhang na takhang dong Pasian in bang ci? Tuni a kipatin nang thupha kong pia ding a, na suan le na khak dongin ah thupha ngah teng kici ding a, note tungah mite in thupha hong ngen ding hi ci lai mawk hi. Tuni a kipatin vantung, hih leitung a dingah sum i kholkhol mah bangin vantung a dingin nang bangteng khol na hiam? Hih leitungah i khol khempeuh pen a gamla pen hong tonpih theih leh hanmual dong ciang hi lel ding a maw. Ahi hangin a ban pai thei lo ding hi. Ahi zong tuni-in ah na coffee hai khat tanga mi cimawh khat na huh leh tua na coffee hai khat pen vantungah na kiciamteh ding a, tuni-in ah na piakkhiat khempeuh Topa dingin a kipiakna khempeuh tuni tang mahmah biakinn nung paina nangawn thaman om ding hi. Amen. Jesu pen i theihna le i tuat theihna tawh maw, a manna a sem hi lo a, i upna zahzahna a sem hi. Halleluiah. Tuni-in ah i Topa tuni taka lam ziahziah a, seidei kei a i biakpa pen i tel takpi hiam? Tabawa lawn nasempa hi. Pian ngei khenga nasempa hi. A ngeina bangin na sum lut teng na tuattuat a, na sai teng simsim a, na khasum teng na tuattuat le bel phelkhai le nei lo cin a, tui la thuk a, bangci dana kei tui hong pia ding na hiam a cici a, mihing ngaihsutna tawh Jesu na mitkhai in bawl kha ken. I biak Pasian pen van le lei na khempeuh a piangsakpa hi. A om lohna mun pana gong cian kul lo a na a bawlpa ahi ve. Om kholh sese kul lo, neih kholh sese kul lo. Tua ahih manin kingdom living a ci Pasian kumpi gam sungah nuntak zia pen sum na nei kei zongin na hau mahmah zongah a kilamdanna om lo. Bang hang? Na neih kholh sese ta kei zongin ah i Pa neih ta kha, lungsim, pumpi, hih nam thum a kigawm laiteng bek Pasian adingin hih leitungah na kisem thei a, i kha hong lak ni tak ciang, i lungsim le i pumpi lei-ah ciah tak ciang vantung adingin i thalawh nop hang khat mahmah zong kithalawh thei nawn lo hi. Tua ahih manin vantung a tung dektak mite, a sih kuan uhte maw lau lua. Kei leitung adinga ka ut bangbanga nungta a, ka sih tak ciangin khamangthang khat beek ciahpih lo ding maw ci-in ah. Halleluiah. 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 Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni taka hong pai a tate Topa in ah eite adinga hong sehsa a kammal vanglian i tan kim ciat dingin ah khat zong pelem loin ah i vekpi in i puak khop dingin Jesu sunga om hauhna khempeuh i tan kim ciat dingin a neu pen pan a lian pen dong Topa in a thakin thupha a dim letin hong guan ta hen. Topa tungah khatvei awng lai ni. Jesu min tawh tua thupha ka muak hi, thumvei ci ni. Khat, nih, thum. Jesu min tawh tua thupha ka muak hi. Jesu min tawh tua thupha ka muak hi. Jesu min tawh tua thupha ka muak hi. Khatvei khut bengin ah tu kik ni ei leh. Halleluiah, halleluiah. Topa tungah lungdam mahmah, lungdam mahmah hang. Hih bang danin ah hun nuamtaka i zat theih nadingin a kiphal ngiat a pawlpite Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua mah bangin ah hih bang danin a pawlpite Jesu le Kha Siangtho tawh hong tonkhawm, Pasian sunga kha hauhna ahi zongin, taksa hauhna ahi zongin ah, leitung hauhna, van hauhna khempeuh tawh hong meihset i pastorte, i tuucingte, i upate, i nupi makaite, makaite, khangno makaite, Sunday school makaite, pawlpi ah tuucing tavuan a nei le pawlpi tawh a kisai khempeuhte tungah Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua mah bangin makaite, ahih kei leh tuucingte, i siate le upate i vaihawmna bangbang thumang taka pawlpi mite na kizuih diamdiam uh, hih bang dana na kipom diamdiam uh le na kihel diamdiam uh zong thupi sa mahmah ka hih manin ah, tua pawlpi mi a thumang ahi zongin ah, umta le umta kei phial leh maw, makaite makaihna a zui diamdiam pawlpi mite thumanna thupha a thakin Topa in hong pia ta hen. Hampha hong sa mahmah ing. Bang hanga hampha hong sa ka hiam cih leh, i Zogam ah zong hih bang danin ah kha biakpiakna a nei kitam nawn lo hi maw. Ka et tak ciangin kong tun cil nitak uh a kipat maw, i kikhop nitak a kipat in ah i khangno ciauciaute mahmah nangawn, i praise and worship te nangawn, i mipite, nupi papite gen loh khangnote nangawn in ah kha zia tawh biakpiakna na bawl theih mawk uh. Ei lampau in ah seidei thei mawk nai ve uh hai na. Seidei thei mawk nai manun ah, hih bang dana seideina cih khawng pen a taktakin ah kha kibuakna munte bekah a om hi a. Ahi zong no a dingin ah na ngeina lua ta e, ngeina seh lua ta, na zongsat mahmah khat uh na hi. A hang bang, nipi nitak sial in ah kha biakpiakna nei ung ci mawk e maw. Tua ahih manin tua bang dana Kha Siangtho na na lungkimsak mahmah manun ah, a taktakin ah ci mai ni maw, a kha nei lian teng a vekpi in ah a kikaikhawm a seidei na hi kei phial uh zongin, hong khang lai ding i tuuno i tanote pen kha biakpiak zia a na hilhhilh, a na pan tahtah hi mawk na hih manin ah thupi hong sa mahmah ing. Tua bek tham lo in ah i siate zong ci ni, Sia Mungpi bang, amah pen en leng dai mahmah e maw. I siapa zong seidei sansan khol lo kha ding. Ahi zong amah pen mi kingiat, thupi ngiat, aman a hih theih loh a om phial leh zong a hih theihte khuan pia ngiat hi mawk ahih tak cianga makai picing mahmah khat i gamtatna hi. Makai i cihte pen mi 10 nasep ding pen amah bekin a sem vauvaute makai siam kici lo a, mi 10 nasep ding mi 10 mah a semsak theite makai picing kici hi. Amen. Makai siam taktakte in maw, amah bekin sem vauvau lo hi. A dangte pantah, a dangte tawh semkhawm. Tua ahih manin midang tampi takte a semsak thei, midang tampi takte a kaikhawm thei makai i cihte pen midangte zong panmun pia in ah, tua khit tak ciangin ah amah sanga a nungzuite a lamto zawte pen makai siam kici hi. Jesu makaih zia na en leucin, a nungzuite 12, tuni tak nai khat sung khawngin bel makaihna, thusinna, nungzui suahna cih khawng bel gen man kei ni in ah, Topan hun lem a sak leh mailam tak ciangin ah maw, makaite ahi zongin ah nungzui suahnate Topan lem a sak leh a kipia kik dingin Jesu min tawh cingia khol hang ei. Amen. Jesu min tawh pulak khol hang ei. Tutung pen ngah zo kha lo ding hi hang. Ahi zongin tomno cik khat kong gen nopin, Jesu in a nungzuite a makaih zia, Jesu i makaih zia pen leitung makaite i makaih zia tawh kilehbulh lian hi. Leitung makaih zia i cih leh pen gentehna in ah amaute i a thu patti en le hang. Hitler bang, Hitler i cih pen Germany te hi in ah, amah pen leitung galpi nihna a dinga nasia taka mi khempeuh in a theih cipak ni. Hitler bang peuhmah pen a tangthu a kigen tak cianga amah pen a tuntom, a tuntom ahih tak cianga amah ngiat pen a tuntom ahih tak cianga a mawtaw hawlpa pen amah sanga a sang zaw ding deih lo ahih tak cianga maw, amah sanga a niam zaw ta mawtaw hawl dinga teel ngiat hi ci maw. Amah sang zaw nuam den. Tua ahih mana amah tawh a tonkhawm ding, a makai dingte khawng zong penpen amah sanga a sang zaw hi leh bangci, bu choh, bu mu cihte khawng pia ngei lo ci maw. Amah a sang pen hi den ding, tua pen leitung makaihna hi maw. Ahi hang Jesu in bangci, mite a makaih tak cianga a nungzuite khawng bangci hilh hiam cih leh, a nungzuite pen amau zong mihing mah hi mawk ahih tak cianga Topa i maipha a ngah nuam vive mah kituh, kituh, kituh in ah, a kituh tak uh ciangin ah a nu Salome bangin bangci, Jakob le Johan i nu bangin ah Jesu kiangah va pai in, Topa aw, na gam sungah kumpi na sep tak ciangin kei tate maw, na zian le na vei ah mun hong piaksak in ci-a golhguk va pia zezen e maw, va mai-at zezen ahi ve. Ahi hang Jesu in bangci, hih bang dana nong nget mawk pen kei dawn hai dawn zo ding uh hiam a cih takteh, dawn zo mah nung ci maw. Ahi hangin Jesu in bangci, tua ka gam ka tun tak ciangin ah ka ziat le ka vei ah a tu ding pen ka Pa seh ding hi a, kei seh ding hi kei ci maw. Ahi Ahi zong note lakah amau laizanga om naupang khat samin ah bangci, note lakah makai na ut uh a leh, a lian penpen na ut uh a leh bangci, midang khempeuhte i nungzui na na suak phot un ci mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah Jesu makaihzia pen servanthood leadership kici maw. Tua ahih manin ah nungzui makai lian penpen a utte in ah bangci, nasem nuam ngiat hi ding, nungzui ngiat hi ding. A hang bang, ama i sepna hanga amah kilamto ding hi loin, ama sepna tawh midang tampi takten phattuamna ngah ding ci a zongte hi. Tua ahih manin kei bang ka paktat mahmah le ka zuih mahmah le ka etteh mahmah pen Dr. Myles Munroe i Kingdom Living hi maw. Kingdom of God ci-in ah Pasian kumpi gam sunga nuntak zia. Pasian kumpi gam pen vantung i tun ciang i sih khit tak ciang beka a kizang ding hi lo a, Pasian kumpi gam i zat nading, Pasian kumpi gam sung ki-uk zia banga i nuntak theih nading pen hih leitung i om lai, hih leitungah Pasian kumpi gam kaisuk dingte hi hang. Vangam malem nuntakna, mite in i nuntakna hong et tak ciangin, mite in eite hong et tak ciangin ka laisai nop ci taktak ei. Vantung tawh kibang hi lo maw? I innkuan sung et tak ciangin vangam malep hi lo maw? Hong cih nuntakna pen Jesu in ah Mate a lian 4 a neu 17na, note na lungsim uh kisik kik un. Bang hang hiam cih leh vantung gam hong nai zo hi ci mawk ahi maw. Tua vantung gam ki-ukna na deih uh a leh na lungsim uh kisik un. Bang hanga kisik ding? Jesu i neih ma lungtang pen bangci, kei cih bekbek lungtang. A kimu theite tung beka kinga maw. Muh theih loh pen bangci, thu ah sim ngiat lo. Tua ahih manin muhna tawh kalsuante hi. Ahi zong Pasian kumpi gam tangkona i cih pen i muh nai loh upna tawh kalsuanna hi. Tua ahih manin hih leitung in bang eite hong hilh hiam cih leh, seeing is believing ci maw. Teipan hi ta leh theology sungah hi phial ta leh, philosophy sungah hi phial ta leh, i muh loh peuhmah um lo ding. Tua ahih manin tulai khangah bangci, tati a thau a tha om kei leh, evidence khat bek a om kei leh up ding hi lo hi, hi tai ve maw. Tua pen koi pan pai hiam cih leh atheism maw, Pasian om lo a cite khan yu chet hong pai ta maw. Tua ahih manin ah theology bangci, postmodernism kici ta maw, post Christianity kici lai maw. Christian-te khit tak cianga thunung piante, tua khit takte modern hun, khangthak hun khit tak cianga upnate pen bangci, nangma na sak nak leh thuman a kici khat zong om lo. There is no absolute truth hi ta. Thuman thutak ci om lo. Nang muhna a man nak leh a man hi, hi ta. Tua ahih manin bangci, biakna khempeuh in vantung tun ding hi cih khong pai ta hi. I tate na khanpih ding hi tuate maw. Sanga a kihilh tua hi maw. Tua ahih manin na muh loh peuhmah um lo ding hi maw, ka hih tak cianga. Ei tapidaw upna tawh kilehbulh lian e. Ei tapidaw ten bangci, i muhna tawh kalsuan lo ding. Korin sungah Paul in ah bangci, kote pen muhna tawh kalsuan ka hi kei uh a, upna tawh kalsuan ka hi uh hi, ci ve maw. Leitung in bang uh hilh, seeing is believing. Na muh tak ciang beka um thei hi teh ci. Ahi hang ei tapidawte in i zuih, i gui zuih lianpi pen Jesu i hong hilh makaihzia pen na muh ma-in um phot inla, na up tak ciangin bangci, hong piang ding hi. Tua pen Pasian in leitung a piansak cila a zat principle, tua pen a ci khan mu hi. Pasian in ah vantung le leitung piangsakin Piancil a lian 1na sungah leitung pen in ah lim le mel nei lo, a awng thawlpi hi ci. Tua ahih manin ah khuamialpi bekin tuamcip in ah Pasian Kha in ah ci maw, tua khuamialpi teng, tui tung teng tuamcip hi. Tua khuamial sung panin Pasian in bangci, khuavak sam a, let there be light. Tua khit tak ciang bangci, khuavak a sap khit tak ciang khuavak hong piang a, tua pen ni khat kici hi, ci-in Piancil ah ki-at hi maw. Tua ahih manin ah hih in bang gen hiam cih leh, a mial bikbek sung pan Pasian in khuavak samkhia hi ve. Amen. Tuni-in ah na nuntakna sungah na neih nai loh pen na sap masak kul hi. Hebru sungah bangci, i muhsate ki-um thei nawn lo hi ci maw. Bang hang? I muh khit tak ciang up kul nawn lo pi. I muh nai loh teng a um hi ve. Ahi na, kha kum hi maw, ka hih tak ciangah tun kha bangzah nei lai hia? Kha 6 om lai. Ahi na, sam ziahziah vo na neih nai loh teng uh. Amen. Halleluiah. Ahi na, mu nai lo teng in sam ziahziah ding hi hang. Bang hang? Na gen kei leh, na sap kei leh. Jakob sungah bangci, you have not because you ask not, ci maw, ka hi maw. Nong ngen lo na hih man uh a nei lo hi uh teh ci hi ven. Ahi na, tua ahih manin ah Topa in ah ama i mu laih nai lo, ama i principle laih nai lo, khuamial bikbek sung panin a om nai mahmah lo pen khuavak a sap tak ciang khuavak pai maw, ka hi maw. Tua ahih manin ah bangci, pulakna thupi hi. Pasian zia i cih pen pau phot ding, gen phot ding, um ding, tua tawh i kalsuan tak ciangin ah Hong piang ding hi maw? Hong piang ding hi. Na muh pah zangzang loh hangin en pen khatvei ngen pian loh tak cianga lungkia pah maw taw. I muh nai lohte pen upna tawh i lakna hi. Abraham thupha cici hi hang. Abraham nuntak zia cici hi hang. Abraham thupha i cih mawk pen tang nei nite a cih khit zawh kum 20 le kum 5 ngak hi ai guai. En kum 3 i ngak zong haksa sa lo mahmah maw taw. I pu Abraham in ah kum 20 le kum 5 ngak hi. Tua ahih manin ah Roma, Roma lian 4 a neu 13na bang ci. Pasian in ah Abraham a upna hangin leitung gam in pia hi ci zen ahi ve maw. Leitung pen gam ba pia zen, gam luahsak hi zen ahi ve maw. Tua ahih manin ah Galatia lian 3 a neu 9na sungah, tua ahih manin Jesu Khazih sungah a om mi peuhmah in Abraham suan le khakte hi a, Abraham thupha a ngah uh hi ci mawk hi maw. Tua ahih manin i upna tawh i kalsuan theih nading pen nakpi takin ah tuni takin kihanthawn nuam hi hang. Tuni in ah ka lungsim sungah a tawp ni zong lah hi si, tua khit tak ciangin ah i gensa teng khempeuh zong a nuhthual kawm hi si in ah ka lungsim sungah bang hong om mahmah hiam cih leh Johan a lian 4na sunga Samaria numeinu, tua nu le Jesu kihona thu a vekpi a i theihsa ahih manin ah tampi a tangthu sim kei ning, a thu in gensuk ding hi hang. Johan a lian 4 a neu 31 panin ah hong sim ning. Mite a hong tun ma hun sung tengah a nungzuite in, Sia aw, an ne in, ci-in ah a kun uh hi. Ahi zongin Jesu in, Note in na theih loh uh nek ding an ka nei hi, a na ci hi. Tua ahih manin a nungzuite khat le khat kiho in, Mi khatpeuh in an na puak khin hi ding ahi hiam? a kici uh hi. Tua ciangin Jesu in, Keima hong sawlpa deihna bangin na semin sep dingin a hong piak nasep zawhna pen ka nuntakna an ahi hi. Jesu nek an namte cih tuni kikum ding hi hang. Jesu i nek an namte. A nungzuite in bang ci, Saika khua va pai in ah an a va zon laitak un Jesu in khamangthang zong hi. Amen. Jesu in ah Samaria numeinu pasal nga vei nei khin, nak mindai mahmah, mi tampi takte in ah amah pen bangmah mah a sim lo, mite i etneuna le mite i kona le mite i Mangpau leng rejection maw, a pampaihna hang tawh a khuapihte khat tawh zong amah kimu ngam lo, kimu nuam lo in ah tua numeinu pen pasal khat vei nei, a pasal khatna tawh kikhen maw si maw thei lo, nih vei nei senpi lo, thum vei nei senpi lo, li vei nei senpi lo, nga vei nei senpi lo, tun a gukna tawh omkhawm a pasal hi nai lo lai. Tua pen a lungsim sungah kisuang lua mahmah, kisuang lua mahmah in mite mai nangawn ah kilak nuam lo in ah mite om loh hun tata kan in ah ama i inn sungah a kitangsap ahi tui nek ding, a tui dawn ding tawi in ah a va pai tak ciangin mite tui tawi hun laitakin pai ngam lo a, mite om loh laitak, mi daih laitakin ah tua tuikhuk ah sun laitakin ah va pai hi. Tua Palestine gam khawng, Judah gam khawngah tui a tawi tak uh ciangin zingtung le nitak in khuadaih tak ciangin ah, nidaih tak ciangin tui tawi uh hi ci maw. Ahi hang hih Samaria numeinu pen mi tawh kimu nuam lo lua ahih manin ah mi kihta lua, kisungsa lua, ama i pianzia pen hoih zo ngiat lo ahih manin amah le amah zong pen kikih mai ta maw, hoih kisa lo ta ahih manin kisuang lua ahih manin ah amah pen mite om loh laitak ci-in ah Jacob tuikhuk ah tui tawi dingin sun laitak a hong pai tak ciang Jesu in tua nu pen a omna munah tel ahih manin tua Jacob tuikhuk ah na na ngak ngiungeu ahi ve maw. Hih numei khat bekbek khamangthang a lunggulh luat manin ah cikmah hun ah a kitawn ngei lo lam tuam dang khat ahi Samaria gam tawnin ah a nungzuite khualzinpih hi. Samaria gam i cih pen Judah mite in ah amau tawn mengmeng lo. Samaria i cih mite pen i theihsa mah bangin amau pen kahbia minamte uh ahih manin ah Jew sit lah hi lo, tua khit tak ciangin Gentile taktak lah hi lo, a kahbiate ahih manin ah minam sit lote, minam gina lote ci-in ah Jew te in ah amau tawh vanzan khawm nuam lo, a khuasung nangawn uh tawng khawm nuam lo. Ahi hangin Jesu in ah tua teng kantan in ah tua numeinu a cihmawh mahmahna, a maizum mahmahna, amah le amah a kihawmthawh mahmahna, mite bang mahmah in ah a letkhan nawn loh lam, a kipampaih lam tel ahih manin ah tua nu tawh kimu ngiat dingin ah tuikhuk ah va ngak ngeu a, a va ngak tak ciangin ah tua nu tui tawi ding a hong pai deldel pen aman zong va dawn tuah in ah tua nu tuikhuk hong tun tak ciangin ah ka dawn ding tui hong pia in ci-in va ngen masa hi. A nget masak tak cianga numeinu in bang ci, bang dinga kei kiangah tui hong ngen na hiam? Nambat khatna nang pen pasal, kei numei. Numei le pasal kiho nading peuhmah inah a khuan om lo hi. Bang dinga kei hopih na hiam? Nihna, nang Judah, kei pen Samari. I minam in zong kibang lo hi hang. Dena a gen masak pen bang ci, gender issue maw taw, numei le pasal kikala kidalna. Nihna bang ci, minam issue maw, minam nang tua, nang tua cia nam kideidanna hi lai maw. Tua khit takte bang ci, nang pen rabbi, nang pen siampi hi inah, kei pen numei khat kihohuai lo hi ci inah, mihingte inah a kantan, a ciangtan, boundary a kici maw, nena meih teng, dai teng khempeuh kantan inah Jesu in tua nu kiangah a kitangsapna, tua numeinu pen tui tawi ding ang pai man inah, a tui tawi ding pai pen Jesu tui duh kinei inah, Jesu inah tua nu kiangah tui na na ngen hi. Tuni inah Jesu in hong hopih tak ciang inah eite i kitangsapna mun pen lian ah i Topa ei tawh kimu ding inah hong ngak hi. Tuni na haksatna lian pen lian hi ei, Jesu in hong huh theih nadinga hong pan gigena. Tuni inah na cihmawhna pen lian pen hi ei, Jesu in nang hong hopih nopna. Tuni na gentheihna, na haksatna, mite hong pampaihna ahi zongin, kei bangmah hi keng, ken hih thei nawn keng na cihna dinmun lian ah Jesu in a hih theihna tawh hong laihsak nuam hi. Tua numeinu i kitangsap lian pen amah na va nget tak ciang inah, tua numeinu in bang dinga kei kiangah tui hong ngen na hiam a cih ciang, Jesu in bang ci, na kiangah tui hong ngen pa thei lecin, thei taktak lecin, ama kiangah nuntakna tui ngen ni teh ci mawk e maw. Tua cih tak ciangah numeinu in ngaihsun thei mahmah lo. Sia aw, a bang ci dah na hiam? Koi panin tui ngah ding na hiam? A tuikhuk la thuk mahmah a, belkhai la nei lo cin a, nang bang ci dah na tui hong pia thei ding na hiam a cih tak ciang inah Jesu in bang ci, tua hi leh na pasal va sam in ci. Na pasal va sam in a cih dihdih tak cianga numeinu inah ken pasal nei keng ci. Jesu in tua na thugen pen man hi. Pasal nga nei khin cin maw. A yang tuni a na ompih lian pen zong na pasal hi lo hi a cih tak cianga numeinu in bang ci, aw nang Messiah maw ci pah maw. Nang pen kamsangpa maw. Ka nuntakna kong gen lohpi a, a khong a khek a hong thei, ka nuntakna hong theipa pen hong gen het lo napi in ka sunga om theih theihna a neipa pen Messiah lo ngal, ka ngakngak uh honpa lo ngal, ka ngakngak uh Jesu kamsangpa lo ngal hi lo ding na hih manin nang Messiah na hiam cin na dong pah mawk hi maw. Tua ahih manin ah khat veivei i nuntakna sungah bangci danin Pasian in ei hong huh zo peuhmah ding. Tukum pen hauh kum ahih cianga guai tu inah June kha bang a bei ding hi ta. Kha lang bang pai khin kei ta. Bangci hauh nawn peuhmah ding na cih khak leh maw, tui bel la nei lo, i tuikhuk la thuk a cih pen bangci, tua pen mihingte ngaihsutna ngeina tawh na hanciam sawm tak cianga a hauh ngap ngiat lo na hi ve. Tua numeinu in zong amah i ngaihsutna tawh a tuattuat, a tuattuat tak ciang bangci dana nang kei tui hong pia thei peuhmah ding na hiam ci. A taktakin ah Jesu pen i theihna le i tuat theihna tawh maw, a manna a sem hi lo a, i upna zahzahna a sem hi. Halleluiah. Tuni inah i Topa tuni taka lam ziahziah a, seidei kei a i biakpa pen i tel takpi hiam? Tabawa lawn na sempa hi. Pian ngei khenga na sempa hi. A ngeina bangin na sum lut teng na tuattuat a, na sai teng simsim a, na khasum teng na tuattuat le bel phelkhai la nei lo cin a, tui la thuk a, bangci dana kei tui hong pia ding na hiam a cici a, mihing ngaihsutna tawh Jesu na mitkhai in bawl kha ken. I biak Pasian pen van le lei na khempeuh a piangsakpa hi. A om lohna mun pana gong cian kul lo a na a bawlpa ahi ve. Om kholh sese kul lo, neih kholh sese kul lo. Tua ahih manin kingdom living a ci Pasian kumpi gam sunga nuntak zia pen sum na nei kei zongin na hau mahmah zonga a kilamdanna om lo. Bang hang? Na nei kholh sese ta kei zongin ah i Pa neih ta. Tua ahih manin ah Jesu in ah Peter zu kiangah bang ci, a nungzui teng kiangah, mite in kei kua hong ci hiam? Mate 16na, kei kua hong ci hiam cih tak ciang pawlkhatte in ah nang pen Jeremiah hong kici, nang pen Johan a thokik kici. Tua leh note in ah kei kua hong ci a cih tak ciang khat mahmah in zong dawng thei lo. Ahi hang Peter sungah thusuak hong lut ahi ve. Pasian in ah theihsakna hong piak tak ciangin nang pen a nungta Pasian tapa hi teh cih teh Jesu nuam lua, nuam lua ahih tak ciangin, aw Simon aw ci maw, Jonah tapa Simon aw, hih thu pen ci le sa tawh na theih hi kei. Vantungah ka Pa'n nang hong lah tak ciangin theihsakna a ki-imcip thusimte hong lak, Pa'n hong lak tak ciang bek a a thei na hih manin ah tuni a kipatin nang pen vantung kong tawh kong pia ding ci mawk ahi ve maw. Tuni a kipatin nang pen Peter, nidangin nang pen Simon hi. Simon i cih pen bang ci, pumpeng bangah a kihei pulpul, a kilumlet mengmeng, a kip vet lo, muanhuai vet lo cihna hi. Ahi hang tuni a kipatin Simon hi nawn lo, nang pen Peter. Peter cih pen suang, suang bangah a sak, suang bangah a khauh, a ling nawn lo, a puk nawn lo, a kip tawntung. Tua bang hang? Theihsakna tawh nuntak man. Mangpau ah bang ci, kici, revelation knowledge ahih kei leh prophecy, word of knowledge kici in ah, tua tawh na kalsuan manin tuni a kipatin nang pen Peter hi in ah, tuni a kipatin hih suang tungah ka pawlpi ka phut ding ci mawk ahi ve maw. Na upna le theihsakna tawh na kalsuan ni a kipatin kei pawlpi hi ding hi teh. Nang tungah Pasian gam kiphut ding hi. Nang tungah Pasian minthanna kilang ding hi. Nang zangin ah ka gam phut ding hi ci mawk ahi maw. Tua ahih manin ah Peter tua kipatin Pasian in ah nakpi takin ah thupha pia in ah vantung kong tawh nang neih khuan, hon khuan nei teh ci mawk ahi ve. Tua kong tawh pen lei-ah na khih leh vantungah zong kikhih ding a, lei-ah na hon leh vantungah zong kihong ding hi. Tua ahih manin lei-a kisem khempeuh vanin hong thukimpih cihna hi ve. Ahi na, lei-a na tat khempeuh, hih leitungah na biak piakpiak a, na nuntakna khempeuh biakpiakna tawh na kidimsak leh bang ci, nang a dia van kihong ziahziah ding hi mawk ahi maw. Khuahun kilaih ziahziah ding hi mawk maw. Ahi hang leitung na bekbek kul zenin na sep leh la van kikhak thapai ding ahi ve. Lei-a na khak teng vanah zong kikhak ding a, lei-a na hon teng vantungah kihong ding hi ci mawk ahih manin tunin Topa a dingah na kihon zahzah, Topa a dingah na kipiakkhiat zahzah, Topa a dingah na sep zahzah, Pasian in ah ama i vantung kong panin ah hong behlap suk ngiat ding ahih manin ah, Jakob keel lei i cih mah bangin Jakob zong bang ci, a pu Abi hangin ah biakpiakna tau na lamlam in ah Bethel a kici pen Pasian i inn ci mawk in ah, Bethel ah Abi hangin ah a biakpiakna nih veina maw, biakna tau na la lam ahi ve. A khat veina biakna tau a lamna pen bel bang hiam cih leh Shekhem, Shekhem a kici tua munah lam hi. Shekhem a cih pen bang ci, liangko cihna hi maw. Liangko cihna hi in ah Pasian tawh kituah laitak Pasian i puakpih kul, Pasian i huh kul. Ahi hangin a nih vei biakpiakna tau a lamna pen Bethel kici. Tua Bethel a cihna pen Pasian innpi cihna hi maw. I biakpiakna sungah Pasian teng hi. Amen. Biakpiakna i piak tak ciang, Topa ding i sep tak ciang, Topa Bethel cih pen Pasian innpi cihna hi. Tua ahih manin Paul in zong bang ci, na pumpi pen Kha Siangtho tenna innpi hi na ci ahih manin ah, tua ahih manin Pasian i inn i suahna, Pasian i biakpiakna mun hi. A tupa Jakob hun tak ciangah a upa i gam tuh in ah, a u zaw gam tuh in ah, a pa inn sung pan hong taikhiat tak ciangin a cih nading thei lo in ah maw, Piancil 27na om hi. A cih nading thei lo in ah Bethel a kicihna mun a tun tak ciangin khua mialcip in ah, a cih nading thei lo tak ciangin suangtung lukham in ah amah hong lum hi. A lup khit phet in ah bang ci, a mang sungah vantungmi a kumsuk le a kahto mu maw. Vantungmite a kumsuk le a kahto mu tak ciang a et toh leh tua dawnah Pasian tu mu hi ci. Tua in bang gen hiam cih leh, tuni-a na biakpiakna, tuni-a na khaici tuhna, tuni-a na piakkhiatna pen nang hun laitaka hamsapi taka Pasian innpi na lamna, Pasian na biakpiakna pen na tukhang na takhang tak ciangin bangmah sem lo, a ihmut ziau tawh hau ding hi. Amen. A ihmut ziau tawh thupha ngah hi mawk ahi ve. Pasian ompihna thalawh kul peuhmah lo a, nunga i gen maw, zan khawngah i gen, Abi hang thupha i cihte khawng pen nget tantan a kul lo, nget lohsa a kingah thupha i cih pen Pasian tawh i kizopna a man nak le na tukhang na takhang dong Pasian in bang ci, tuni a kipatin nang thupha kong pia ding a, na suan le na khak dongin ah thupha ngah teng kici dia, note tungah mite in thupha hong ngen ding hi ci lai mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih thupha i cih khawngte pen Abi hangin ah Bethel ah biakna tau na pia i tak ciangah a tupa pa in ah tua ka pu i biakpiakna hi ci zong tel sese lo a, a palkhak tak ciang Pasian ompihna van kihong mawk ahi ve. Open heaven hi ta, a nget lohsa Pasian in ompih, vantung kihong hi mawk ahih manin ah tuni taka na sep, tu hun sungah i sep, ahih kei leh nipi siala i septe Pasian a dia tua kipan na kipiakkhiatna khempeuh na tukhang na takhang a dingah van kong hong hi teh. Vantung Topa in ah a kikhak ding khempeuh nang lei-ah na hon tak ciang hong ding a, a kikhaksate nangawn Elijah zong, Elijah in ah Pasian kiangah van thu a piak mateng kum thum le lang sung guah zu lo. Elijah in van lam thu a piak tak ciangin bang ci, Ahab kumpipa nangawn makhelh in ah maw, amah pen in ah guah zuk lap lo zah dong dingin ah kamsangpa i pauna tungtawnin van kikhak, van kihong hi. Tua bang thupha, tua bang sathau nilhnate i cih pen Pasian tawh a tonkhawm nuntakna, Pasian a biabia nuntakna, Pasian adingah a ki-ap nuntakna sungah tua i tu i taten tuate ngah kuan ngah hi. Nang khang mahmah in zong tuate hong tung ding hi. Tua ahih manin Samari numeinu thu tung kik le hang, tua Samari numeinu tawh Pasian i pianzia teng a hilh tak ciangin tua numeinu in, aw, nang pen Messiah hi teh, nang pen ka lamet a duh Messiah hi teh, ci-in ah a tomin gensuk le a kiho khit tak ciangin tua Messiah a muh tak ciangin ah tua Samari numeinu Jesu in bang hilh hiam cih leh, hun khat lai-in ah biakinn sung tektek, ahih kei leh Mount Gerizim a kicihna mual ah, ahih kei leh Jerusalem bekah biakpiakna om hi. Tu-in ah Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in ah thuman le thutak tawh biak theihna, lungsim le kha tawh biak biakpiak theihna khuan, cihnopna a mun sese na pai loh hang, na omna munmun ah Pasian biakinn kilam thei hi. Na gamtatna tawh Pasian bia thei hi teh. Na piakkhiatna tawh Pasian bia thei hi teh. Na phatna le pahtawina tawh Pasian bia thei hi teh. Na anhuanna bek tawh zong Pasian bia thei hi teh. Mi a dingah na sepsakna bek nangawn tawh zong Pasian biakpiakna man hi cih pen Jesu in ah tua numeinu kiangah na gen a, tua tak ciangin ah hih numeinu bang ci? Aman tui tawi dingah pai kim lai, tui kisam lua mahmah a, mite i muh loh dinga, mite om loh kala tui tawi dinga painu pen bang ci? Tua Messiah a muh tak ciangin bang, a tui tawi ding mangngilh, a tui bel nusia in ah amah pen a khua lamah kileh vingveng, Saika khua va pai in ah midang khempeuh cikmah hunah a zinsai nop loh, a muh nop lohte kiangah va pai in bang ci? Hong pai unla hong en dih un, Messiah mu ing, ci mawk hi maw. Hong pai unla hong en dih un, Messiah mu ing. Ka nuntakna sungah ka selsel, ka zumpihpih, ka hihna khempeuh hong thei Messiah mu ing. Hong pai unla hong en un ci-in ama nuntakna pen mi a mu nuam vet lo nu, nidanga a bubu nu, nidanga a hangsan vet lo nu pen Jesu tawh kimuh tak ciang nuntakna kilamdang kilehbulh sitset in bang ci? Mi kiangah va tai a tua Messiah thu a va gen hi. Tunin piangthak taktak ing ci-a Jesu na ngah leh, tunin Jesu tawh kimu takpi na hih leh, tunin Jesu na sungah hong om takpi leh nang pen na gupkhiatna ngahna, na pianthakna bukpihpih lo ding, zumpihpih lo ding, selsel loin midangte kiangah kei nuntakna sung hong en dih un, Jesu tawh ka kimuh mah leh Jesu tawh ka kimuh khit kilamdang hi a ci dingte hi hang. Nidangin a hong zumsaksak pen tun na teci panna lian pen hong suak ding hi. Nidanga na guallalna pen gualzawhna tawh tawn ding hi teh. Nidanga nang bangmah hi lo pen tun Jesu hangin bang ci? Nang tungtawnin Saika khua bup in ah tua siamahzi numeinu hangin Jesu hong delh ngeingai uh e maw. Ko mahmah in zong mu nuam ung. Come and see hi mawk ahi ve. Teci hi mawk ahi ve maw. Tua ciang nang muh bang Jesu ko zong mu nuam ung. Nang hausak Jesu ko zong deih ung kici ding ahi ve maw. Tua manin nang thupha hong pia en pak lehang hih bang zahta na hauh theih nadingin a thu in ah zong ngaihsun thei kei veng aw. A lam zong om vet kei ve aw. A bangci dan na hia ci ding. Mite in hong en ding hi tai ve. Bang hang? Nang pen phelkhai la kulsak kei ci. Tui thuk la ngaihsun kha nawn kei ci. Ahi hang bang ci? Tui a bawlpa, phelkhai kul lo a tui a luangsakpa, suangtum pana tui a luangsak ziahziahpa, suang la a bawlpa, tui la a bawlpa, a bawlpa tawh kimu mawk leng bang, a bawl tawmte kisam nawn lopi mah tawh. A bawlsate bang ngetnget kul a hia, a bawlpa i neih nak leh. Amen. Kei ka pastor sep masakna penpen pen Zo lak ahi ve. Sanggam Zote kiangah maw, ZBA te lak hi. Tua ciangah ka pawlpi mite khatvei Kawl pai in ah, Kawl a va pai tak ciang taikua a matpongten kisit, matpongten a kisit tak ciang man polo a palikte kiangah na matpongten e cih tak ciang, a mi omna zua na matpongten ci valong. A mi kam khin nak leh matpongten kul nawn lopi mate. A mi omna zua na matpongten ang ci valong. A cih dan a, a mi om khin ta, a bawlpa i neih khit takte bang ci? A bawlsa nate pen ei a dingin hong thupi lua nawn lo ahi ve maw. Ahi na, a bawlsa nate tungtawn a, a bawltawm nate tungtawn a, Pasian in ah a sep sangin ah a bawlpa tawh direct a i kizop tak ciang, a company tawh i kizop takte maw tawh, a setzung tawh i kizop tak ciangin ah, setzung pana a kithoh a vante sangin a setzungpi ngiat ei sungah hong om tak ciangin, setzung paisian hi khin peuh lehang tua a product tampi takte tawh kibuai nawn lo ding hi. Tuni-in ah Topa in ah siamahzi numeinu mah bangin na kitangsapna munmun, na mindaina pen mun, zum na kisakna pen mun, na kisuanna pen munah nang tawh hong kimu dingin Jesu in hong ngak hi. Tua manin tua Jesu tawh a kimu mi peuhmah a guak ciah khat zong om lo. Jesu tawh a kimu takpite lau a tai nawn lo, meidawi nawn lo, amaute in Jesu hangah angtang mahmah ta. Tua manin tua numeinu hangin Saika khua bup in ah bang ci? Jesu mu hi. Tua khit tak ciangin tua numeinu pen bang ci? Gupkhiatna thugen a a va pai kal a Jesu amah kia a om pen a nungzuite in mu. A nungzuite in a muh tak ciang, Sia aw, an ne dingin hong pai in ci, va zol thapai uh. A zol thapai tak ciangin aman bang ci? Note theih loh an ken ne khin ing ci maw. Note theih loh an ne khin ing a cih tak ciangin ah, ei om loh kalin kuan an na pia i tam maw ci. Tua tak ciangin amaute a kiho a zak tak ciang Jesu in bang ci? Kei hong sawlpa na ka sep a, ama i hong sawl banga limtaka lungkimtaka ka sep pen kei a dingin ka an hi ci mawk hi maw. Tua manin leitung taksa an pen i Topa in ah hong sawl hi lo a, kha an hi a i Topa hong sawl maw. Tua manin ah Mangte in bang ci? Save to serve ci. Not safe to sit. A piangthak khat mahmah pen pianthakna na ngah khit a, Jesu na neih khit nak le a tu mawkmawk ding hi lo. Ahi hanga bangci amah a sap ding, amah a dinga a kuankhia pah velvel ding. Tua ahih manin cialpina sungah bangci, Mate 28na sungah note vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah bangci lungdamna thu tangko in ka nungzui suaksak unla, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na na tuiphum un, leimong dongin ah va pai un. Tua ahih manin ah note kong nusia ngei kei dinga, tua lungdamna thu na tangko uh leh note tawh ka omkhawm ding hi ci. Pawlpi a ki-et tak ciangin ah za ah 20 bekin cialpina sem hi ci maw. Kha mangthang a zong kitawm lua mahmah. Jesu in bangci Luka 15na sungah tuu za lak panin ah tuu khat gammang hi ci maw. Tuucingpa in bangci a mangthang lo 99 nusia in a mang khat zongin pai vingveng hi ci maw kei maw. Tua manin 99te nusia a maw, a mang khat zon ding pen Jesu sawlna hi. Tuni-in ah kha mangthang zonna sungah eite Jesu a thei, Jesu a nei takpi hi leh Jesu i an ne ding hi hang. Jesu in lim a sak penpen an banga a Pa lungtuak nasep hi. A Pa lungtuak nasep pen bangci, za lakah khat a man leh khat hong tun mateng, khat hong tun mateng, a kim mateng a lung a kim lo i Pa hi. Tuni-in ah tuu za om in ah khat a man that leh 99 om ngawn e phamawh kei ci-in ah lungnuam hithiat cih bang om lo hi. Ta 10 a nei khat in ah ka tate kua om ngawn in khat a om lo hang phamawh kei ci-in ihmu thei tuan lo ding hi. A ta khat mang leh ihmu thei tuan lo ding hi. Zan nitakin siapan Paul Lau Huai i ama i life story a gen hi maw. A gen pen a takpi hi maw. Paul Lau Huai bang hanga Pasian in hizah a zang, bangci dan amah piangthak, tua dan a tapa a mang a zon tak ciangin ah tua a muh a a lungdam luat tak ciang Kha Siangtho in hopih a, Paul Lau aw, nang na ta mang hizah a dong a lunghimawh a zong tantan na hih leh kei a ding na zong ding hiam? Kei zong ka ta tampi tak mang hi ci maw. Ka ta tampi tak mansuah lai hi. Nong zonsak ding hiam a cih tak ciang amah teci pannakin ka simkhak ngiat hi maw. Tua tak cianga amah pen pastor suak hi ci zen a hi maw. Tua ahih manin tuni-in ah kha mangthang a man ngiat ding, a zong ngiat ding. Nang na pianthak khit leh, nang na neih khit leh a nei nai lote i gen kul hi. A piangthak nai lote a dingin i sep kul hi. Tua ahih manin ah Dongkim le Khaitawng dingto unla, i tawp nadingin hih i homework dingin ah ci ni maw. Pasian in ah eite a piangthaksate i nuntakna sungah Topan eite bang danin hong lamen a, tua khit tak ciangin ah i sepna bangbangin ah thaman a kingah ding ahih lam maw. Khaitawng in ah Timote nihna a lian 4 a neu 8, Korin masa a lian 9 a neu 25, tua khit tak ciang James a lian 1 a neu 12 maw. Tua hong sim ding, tua khit tak ciangin ah Kim in ah Peter maw, tua teng hong sim vua le maw. Hih pen a thu in ah Khaitawng in hong sim ma in ah hong gen ning ei. I vekpi in ah Topan eite a dingin vantung i tun tak ciangin ah thaman lukhu, kham lukhu nam nga a thalawh ding hi hang ei. Lukhu nam nga. I tut hithiat kawm in ah lukhu nam nga a thalawhlawh hi uh ci ei. Lukhu a nam nga a ngah zong om ding, khat zong a ngah lo zong om ding hi hang. Tuni a kipatin vantung, hih leitung a dinga sum i kholkhol mah bangin vantung a dingin nang bangteng khol na hiam? Hih leitung a i khol khempeuh pen a gamla pen hong tonpih theih leh hanmual dong ciang hi lel ding a maw. Ahi hangin a ban pai thei lo ding hi. Ahi zong tuni in ah na coffee hai khat tanga mi cimawh khat na huh leh tua na coffee hai khat pen vantungah na kiciamteh ding a, tuni in ah na piakkhiat khempeuh Topa dingin a kipiakna khempeuh tuni tang mahmah biakinn nung paina nangawn thaman a om ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tua lukhu nam nga teng hiah i sanggamte nong simsak ding hi. Timote nihna a lian 4 a neu 8, Pasian kammal simkhawm ni. Thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak nginge hi. Kei tung bek ah a hong pia ding hi lo a, amah hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi. Amen. Korin masa a lian 9 a neu 25na simkhawm ni. Kimawlna sungah a kihel mi khempeuh in thu khempeuh ah a pumpi uh uk ciat hi. Amaute pen a kisia thei pak a ngahna dingun a hanciam hi a, eite pen a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciam i hi hi. James laikhak a lian 1 a neu 12na. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Tua bangin a nang zote in amah a it dikte tungah Pasian in piak dingin a ciam nuntak hoih a nei ding uh hi. Peter masa lian 5 a neu 4na dong. Pasian in note khut sungah a hong piak tuuhonte hoihtakin na cing unla, ut lo pipi hi loin Pasian hong deih bangin utna lungsim takpi tawh na cing un. Sum ngah nopna bek tawh na sem hi loin utna lungsim tawh a semte na hi un. Note kep ding a hong kipia tuute aana neihna tawh a cing hi loin tuute etteh dingin a gamtate na hi un. Tuucingpa hong pai ciangin a mual ngei lo minthanna lukhu a hong pia ding hi. Thessaloni masa a lian 2 a neu 19. Tua banga kong pai nopna uh pen note bek mah kong lamet ka lungdamna uh le kote gualzawhna lukhu na hi uh a, Topa Jesu hong pai ciangin ama mai-ah kong kisialpih ding uh na hi uh hi. Kote thupi suahna le lungdamna pen note bek mah na hi takpi uh hi. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Hih i simkhiat kammalte pen vantunga i masuat ding, tu laitaka leitung i om sung teng beka maw a kithalawh thei thaman hi. Kha, lungsim, pumpi, hih nam thum a kigawm lai teng bek Pasian adingin hih leitungah na kisem thei a, i kha hong lak ni tak ciang, i lungsim le i pumpi lei-ah ciah tak ciang vantunga dingin i thalawh nop hang khat mahmah zong kithalawh thei nawn lo hi. Tua ahih manin vantung a tung dektak mite, a sih kuan uh te maw lau lua. Kei leitunga dinga ka ut bangbanga nungta a, ka sih tak ciangin khamangthang khat beek ciahpih lo ding maw ci-in ah, mun citenga ka gen zel, ka lawm it mahmah khat ka sangkahpih maw, a min gen kei ni in, tuma kum 5 lai khawng a hong nusia. Zangkong a zato lum, zato lup tak cianga a si ding hi ta. A kim a pam a ten veh zihziah. A yang amah pen mangmu kawmkawm hi ta maw, a si ding hi ta. Tua pen a mangmu kawmkawm tak cianga bangci thakhat thu a kitom in vak sawm ci mawk e maw. A cina a si dektak pen a lupna tung pana thakhat thu a kitom in a vak sawm. Tua pen a kim a ten a bangci a bangci a cih tak ciangin Jesu ken mu ing ci mawk maw. Sia khut guak masuan ding maw. Khamangthang khat beek keng lo a ken ka Topa mai mu ngam kei ning ci mawk e maw. Tua pen a pai sawm hang a lah amah a tangzo ding hi nawn lo. Kap ziahziah in ah bang vaikhak hiam cih leh, tua kipatin na nuntakna peuhmah uh mawk zat nawn kei un, kei hai lua ing, hai lua ing. Ka nuntakna leitung bangmah a kimang lo, sih khit cianga bangmahmah a kimang lo dingin ka hun khempeuh mawk za ding. Tun kei i Topa tawh kimu ta ding, si a khut guak masuan ding. Ken khamangthang khat beek keng lo ci-in tua pen a zato sungah awng zaizai, tua khit tak ciangin khin hi ci mawk e maw. Lungnop huai het lo hi. Tunin eite Topa in ah nuntakna hong pia lai ahih manin ah, tunin ah bang lukhu thalawh ding i hiam? Nambat khatna lukhu pen crown of righteousness kici maw. Diktanna lukhu kici hi. Tua lukhu pen bangte kuate i ngah ding hiam cih leh, a pianthak a kipat a upna khatvei mahmah zong nungtolh nawn lo a, a upna a khahsuah nawn vet lo, a nungtolh nawn vet lo, a upna a ci taktak le kuhkal tak, Pasian um ing a cih nak leh a biakpiakna ahi zong, a sumpi piakna ahi zongin, a sepkhiatna ahi zongin, ci taktak kuhkal taka a upna a lenkipte a dingin crown of righteousness, diktanna lukhu, tua pen a upna a kipte a dinga a ngah ding hi. Tua ahih manin Jesu in bang ci, Pasian Tapa hong pai kik tak ciang note lakah upna a mu nawn diam a cih pen bang, hun nunung tak ciangin ah Pasian thu um mi tampi takte nangawn bang ci, a upna uh khahsuah ta ding hi ci. A hang bang, zenna tam lua, khemna tam lua hi ta. Anti Khazih in thu nak neih lua ta ahih tak cianga upna a khahsuah a maw, a upna a lenkip zo nawn lo a, a pialpial tampi tak kiom deih manin na upna uh na khahsuah loh nadingin, i upna i khahsuah loh nadingin tua kipat limtak kikem ding hi hang, kicing ding hi hang. I upna pen i sihpih ngam kul hi. I upna pen i sihpih ngam kul hi. Mite in ah bang ci, amau i nuntakna pen a minam a dingin a sihpih om e, sum le pai zonga a sihpih nangawn om. I upna a dingin le ei i si ngam ding hiam? Nungzuipite in bang ci, Jesu nung kum 3 le lang sung a zuih tak ciang, a zuih laitakin khatvei le kia zel mah e, ahi hang Jesu in bang ci, Sawltak a lian 1na sungah Jerusalem inn dei tung nungah ni 40 a ompih khit tak ciangin ah amah van kah a, Jerusalem ah na ngak un, note kiangah bang ci, Kha Siangtho hong tung ding a, tua Kha Siangtho note tung hong tun tak ciang vangliatna tawh na kidim ding uh a, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi, hi cih hi. Bang hanga ni 50 sung amah a len khit zawh, amah a paito khit zawh bang ding a ngaksak hiam cih tak cianginah tua sunginah a lungsim uh kizong ahi ve mau maw? Nidanga bangci amau pen hazatna tawh nungzui tak ahi hanga kihel ki-elna tawh, ahih kei leh kei thu cihna tawh, tuate mahmah cihna tawh nungzui hinah Jesu nungah a zui khawmkhawm ahi hang kilem vet lo uh e, kihasa ngiat. Tua mah bangin pawlpi khat sungah i om hangin kikhawmkhawm la bang sak kei hang i lungsim ah ki-el puak tam thei mahmah hi ve maw? Upa sungah zong tua bang tam mahmah maw? No pawlpi kuia a ci hi keng ei maw? Tua ahih manin tuninah thuman sawm ding hi hang, kilungtuak sawm ding hi hang. I Pa i vangliatna tawh ama i Kha Siangtho hong buak theih nading pen i lungsim a tamkim ciang, i lungsim pumkhat ahih ciang, i lungsim a kithutuah ciang bekin Topa vangliatna in hong tuam thei pan ding hi. Tua ahih man teci i hih theih nadingin Kha Siangtho hong tun tak ciang bekin leimong dongah teci kihih thei ding hi. Tua ahih maninah upna a khahsuah lo a, haksa ta leh a len tentan tua nungzuipite Kha Siangtho hong kibuak tak ciang, vangliatna tawh hong kidim tak uh ciangin nidanga Judah mite a kihta mahmah inn sunga a bubu Peter zuh nangawn zong nang a nungzui hite cih tak ciangin ken tua Topa thei ngei keng cia thum vei a nialpa Peter zuh mahmah hong dingto inah a lau mahmah uh Judah mite kiangah singlamteh tungah na thah uh Jesu Pasian Tapa hi cia teci pang ngam mawk hi maw? Tua ahih maninah tua nungzuite tua bang dana Jesu adingin teci hong pan tak cianginah Roma galkapte hi zongin, Judah makaite hi zongin na kheh lua mahmah a, Pasian thu a gen tak ciang gen nawn kei un a cih tak ciang thong bangah khia zezen a, Johan-te, Peter zuhte maw, thong sungah kiat tak ciang, Paul-te, Silas-te thong sungah kiat takte bang ci, amau Pasian thu um nawn kei ni, i Pasian nasepna ahih kei leh hih lungdamna thu i tangkona hangah hih zahta gentheihna thuak kei leh hih nawn kei ni ci dek lo e. Amau bang ci, a tunna munmunah la sa hi mawk hi. Amau pen bang ci, kikhihcip, kisatgawp dikdek ahi hang bang ci, a kam uh kihen lo ahih tak ciangah Pasian phat, a tunna munmunah a lung uh dam lo kei, la sa, Pasian a phat mawk tak ciangah Pasian a lungdam lua mahmah in a kihenna uh kolteng kiktat bek tham loin bang ci, a thongpi kong nangawn kihong inah tua pen tai tuan lo uh hi. Tua thong a kiatna uh hangin thongcingpa le innkuanpih teng piangthak tui kiphum hi lai ve maw? Tua ahih maninah gentheihna na thuak pian le zong na upna hangah mi tampi takin suahtakna ngah ding hi. Nang na upna na letcip manin, nang piangthak kician na hih manin, tunin na pianthakna bangah na nuntak manin nang hangin mi tampi takte piangthak ding hi. Mi tampi takte in Pasian muh lo ding hi. Tunin eite pen hong kiatteh tak cianga ei kha ngei mate, tapi daw hiam daw lo hiam cih ding zah khop a mite nangawn in telmun men hong neih loh dinga leitung tawh kibang den kei cih pen a om loh nadingin tunin Topa na thangin thupha hong pia ta hen. Tua banga upna kiptaka a len kipte pen bang ci? Crown of righteousness, dihtanna lukhu maw? Topa mai-ah tuuno mopawi tak ciangin i hihna bang taka maw, Topa na thaman hong hawm ding ahi. Thukhen ding hi nai lo, thaman hong hawm ding. Tua pen laktohna tawh a paite hi. Tuuno mopawi ah kum 7 sung tuuno mopawi kibawl dinga kum 3 le lang sung leitunga i pianthak khit a kipat a i nuntakna bang zui inah letsong kihawm ziahziah dia lukhu kipiak hun hi ding hi. Tua hun tak ciangin a upna a len kipte pen diktanna lukhu kipia ding hi. A nihna bang incorruptible crown kici inah a sia thei lo lukhu. A sia thei lo lukhu i cih pen kuate ngah ding hiam cih leh a pianthak khit a kipatin ci le sa a zo ngiatte, teep le muam a kipan, nek le dawn a kipan inah a pumpi a siangtho sakte, tuate i ngah ding lukhu hi ei. I upna letkipna zong thupi. Kei bang bel hih pen mi kim hanciam huai sa kai ve. Bang hang hiam cih leh siangtho ziauna, teep le muamte, ahih kei leh bang ci, ci le sa deihna, zawhna tokham lukhu ngah ding ka hih buangtakin tua bek hanciam ning a ci nuam kai ve. Amen. Kha mangthang zongah i pai vauvau zo kei zongin i omna mun a siangtho kingkeng in a Topa i biakinn a tenna mun a siangtho biakinn ahih theih nadingin teep le muamte, ci le sate na zo ngiat a, a pukpuk lo nuntakna a neite, a ci le a sa a kizo ngiatte adingin ah Topan a koih, a kisia thei lo, a vul thei lo lukhu hi. Paul in bang ci, tai kidemna tawh gente hi ve maw? Tai kidemna i cih tak ciangin tua hun laitakin Olympic i cih pen hih Paul in ah hih lai a at laitaka Korin khua pawlpite ah kum siala amau pen tai kidemna pawi nei uh hi ci. Tua tai kidemna pawi a kidem tak uh cianga tanluanteh tawh a kibawl, a sia thei tanluanteh tawh a kibawl lukhu tuate a khatna a ngahte amau khusak uh hi ve. Tua bang dana tai a kidem dingte pen pen kum tawntunga kisin uh ci. Kum tawntunga kisin uh. Tua bang dana kisin ngekngek, exercise bawl ngekngek tua khit takte a nek het loh dingte nangawn uh zong kidek zo ve va maw. Ko ka tapa uh pen na a sep kawm mah inah amah a uk mahmah pen frisbee ci-inah kimawlna. Hih America pan hi zaw sop e. Tua pen UK ah amau university a kah laitaka new game ci-inah kimawlna thak khat ahi. Tua pen a university lawmte tawh hong kimawl uh ahih tak cianga tua pen bang hiam cih leh tanpia uai dan hi-inah tanbel hi lo maw. Frisbee ci-inah kuang dante a lot uh hi-inah a team a om. A team a om in tua game kimawlna pen amau a zo a lel pen a langten seh hi sei ve. Dailu ci om lo. Hih phoihte i kimawlna pen mat a pia pen a lang a kidopihten mat pia hi sei ve maw. Cihnopna siam mahmah kei le kipia lo ding ahi ve maw. Tua hi tak cianga tua game a hoihna pen hazatna om ngiat lo. Hazatna om ngiat lo. Elna om ngiat lo. Ei sanga i langte team pen mat pia den. Tua game pen hoih mahmah hi nu aw ci ve maw. Mi kimudah vet lo ci. Mi ki-it. Tua game in mi tampi tak kaikhawm zo ve maw. Kipawlkhawmsak e. Tua hi tak cianga team work building hi ngiat inah mi kihasa vet lo. Tua khit takte a lungsim uh damsak ngiat e maw. Tua pen kimawl in deuh bang national level ah kimawl uh e. Tua kimawl tak cianga amah pen a kasa tama hi mawk ta ahih tak cianga aman a nek khempeuh ei nek bang ne vet lo. Tan cih taka tang e. Kidawm ngiat e maw. Kidawm ngiat in ko bang hawm thuah lua e. Bang ngiat nu bawngnawi tua zahzah ne kei uh nong ci zel maw. Tua khit tak ciangin ah nan nekte uh tua ci hi, tua tam lua hi ci. Aman pen kan nek ding dan nangawn uh hong hilh. Tua khit takte nu ni khat in ah minute 40 peuhmah lamsia un, tai un, na tai zawh kei zong lamsia un ci. Amah pen gap sitset zong sang mahmah a ci a sa pen kifit ngiat. A mel bang a ci a sa bang pen a ute numeite sanga amah pen a ci a sa pen dawm zaw ngiat e maw. A nek pen kidop cih taka kidawm. Ka cihnopna bang ci a kasa tamate a vul thei lukhu ahi ve maw. A vul thei a dinga a kidemna nangawn pen tawmkhat ne khial leh a kimawl kik tak cianga kitai zo lo hi ci mawk e maw. Tua ciang a khum tawmkhat ne lo kha leng, a thau tawmkhat ne lo kha leng, ka kimawl ta kei diang zo lo ding ci ta ngial ahi ve maw. Tua man tua bang dana a kasa tengte nangawn kidawm ahih leh eiten kham lukhu taktak ngah dingten kidop huai lo maw guai. Aina vantunga i thalawh ding pen Pasian tapa tuuno mopawi a hong kipia ding thaman hi mawk a. Tua pen nak thalawh huai lo mahmah hi. A vul thei tanluan lukhu, tanluan teh tawh a kibawl lukhu nangawn tai kidemna kidem dingten kidek zo uh ahih leh a vul thei lo kham lukhu thalawh dingten kidek huai mahmah hi lo hiam cih tha kipia nuam hi hang. A thumna lukhu pen bang ci, crown of life, nuntakna lukhu. Nuntakna lukhu pen kuate ngah ding hiam cih leh a upna hanga a kithatte, a upna hanga thong a kete. Miten maw guai a upna uh sihpih ngam ngiat uh e. Kei bang ka zahtak mahmah, ka etteh mahmah pen kua hiam cih leh Watchman Nee. Sen gama Pasian nasem tuma kum tampi laitaka Sen gam communist gam ahih laitaka a pa pastor hi na, tua a pa zong a upna hanga a kithat ahi ve. Hih Watchman Nee a cih zong pen amah a pa khang pana tua Pasian thu thei ahih maninah tua hun laitakinah amau kiangah pen Lai Siangtho a deih bangbang uh a om vet lo. Bu khat bekbek a neih uh maw. Tua nangawn pen amau biakpiakna pawltena bia ngam lo. Mi a leinuai-a a bia uh ahi. Leinuai-a bia hinah tua Lai Siangtho pen a man lot ngah hi ngiat maw. Lot ngah inah tua pen Lai Siangtho a kisim pen tua tenga a kikhawm tenginah khatvei a pastor pa un a siapa un a sim pen tua a kikhawm tengin a lot ngah zawh nading a hanciam. Bang hang a laibu nei lo ei cia maw. Lot ngah ngiat uh hi mawk ei. Hih Watchman Nee pen a kumpi, Sen kumpiten amah tapidaw a pa sanga khauh pai zaw cih a tel tak cianga pangpang uh e, bengbeng uh e. Bengbeng Pasian thu a genna peuhpeuh ah bang ci man pahpah uh. Suanna tak cianga Sen kumpiten bang ci hiam cih leh, Watchman Nee aw, i gam panin paikhia in suahtak nang pia nu. Na paikhiat kei leh la na khantawn thong teel in ci. Tua cianga Watchman in bang ci, paikhia kei ningin thong kia zaw ning ci. Thong kia zaw ning a cih tak cianga Sen kumpiten man takpi thong a koih. Thong a koih tak cianga aman zong thong sung nuamsa lua. Aman Pasian tawh kizopna nei, lai a atat, lai a atat. Thong sungah lai a atat, lai a atat tak cianga a Sen kumpiten a bang ci, a khut tansak. A khut tegel a tansak tak ciang aman lai at thei nawn lo. Lai a at theih nawn loh tak cianga aman pen awng awng, a kampau thei lai tak cianga maw, awng awng in a kim a pam a thong kia teng Pasian musak ci mawk ahi ve maw. Amah sun a zan a awng awng ahih tak ciang, tua cianga Sen kumpite nak heh lua in a lei tansak, a mit lakkhiatsak, a sih dong maw, tua bang dana a muh nawn loh nading le a gen nawn loh nadinga a lei a tansak tak cianga a khawl pan maw. Tuni dong ciang Watchman Nee i lai atte nak thuk mahmah hi ve. Thuk peuhmah a at sunsunte. Tua pen amah at zong hi loin a sermon a kiciamteh maw, a kilet kik hi. Kei bang ka nak zat mahmah khat in zahtak ngiat kai ve. Guai, miten maw, a upna uh sihpih ngam hi. Miten a lei uh Pasian thugenna a zat takteh kitansak, lei kitansak dongah miten ah Pasian thu gen hi. Eite miten ah phat ding ci ta le zong bangci, pau lam banga si zawsop a phat sawm lo cih khong maw? Eite khutten bang lawnglawng mawk a hiam? Eite leiten bang gengen mawk hiam? Eite mitten ah Facebook mah en en maw? I khutten tuate mah kawkkawk maw? Social media bek tawh buai nawn lo in ah i Topa adingin i mitte zang ni. I Topa adingin i kam i mukte zang ni. I Topa ading i khut i khete zang ding hi hang. Tua ahih manin miten a upna uh maw sihpih ngam a, tua bang mite pen nuntakna lukhu kipia ding hi. Vantung i tun tak ciangin amaute in ah nuntakna lukhu ci ngiat a, tuuno mopawi ah a kipia ngiatngiat ding hi. A lina lukhu pen bangci, crown of glory ci. Crown of glory cih tak ciang a mual ngei lo minthanna lukhu hi. Tuate pen bangci, Pasian nasemte i ngah ding hi. Pasian nasemte i ngah ding hi. Denin i simna Siamah Cing Nu in kei Pasian nasem nuam vet lo, kei ut lo a cih tantante zong Jesu min tawh kikhel ta in, ut lo pipi a na tawh hi lo ding a ci ven maw? Aina, awlawp mahmah na tawh Pasian nasem ding hi hang. Bang hang? Mi kim sam lo hi maw? Tuucing dingin mi kim kisam lo hi. Nungzui dingin a sap pawlkhat om a, tuucing dingin a makai dingin pawlkhat sam a. Tua ahih manin ah ahi minthanna lukhu pen Pasian ama nuntakna pia ngeu a, a dang teng nusia a, Peter-te, Johan-te in ah a ngen uh nusia, a gunkuang uh nusia in Jesu nung a zuih ngeu mah bangin tunin amau i nasepte nusia a, amau i naithate tuan nawn lo a, a nu a zi a ta uh nusia a, a innkuanpih nusia a, a biahang zuih banga a zui ngiatte adingin kuamah tawh kiteh thei lo minthanna lukhu, a mual nawn lo minthanna lukhu pen Pasian nasemte ading hi. A tawpna lukhu pen crown of rejoicing, tua pen mi khempeuh in i ngah thei ding hi. Halleluiah. Crown of rejoicing cin bangci, lungdam mahmahna lukhu hi. Tua lungdam mahmahna lukhu pen kuate ngah ding hiam cih leh khamangthang Pasian kiangah tunpihte, khamangthang a mante ngah ding hi. Nang pai-in na mat zawh kei leh zong na sum na pai tawh khah in. Nang pai-a na mat zawh kei leh zong na thungetna tawh khah in. Nang pai-in na sep zawh kei leh zong na huh theih zah in huh inla, a pai ngiat dinga kithawi ding maw? Ahih kei leh bangci, nang pen banga ki-ap ding na hiam? Kuan ding na hiam? Khah zaw ding na hiam? Thu ngetsak zaw ding na hiam? Sia Khai Tawng gen khat, John Piper a kici Pasian i mizat mahmah pa in tua mission challenge a bawl tak ciangin, nang paikhia zaw ding maw? Ahih kei leh thauh pan ding maw? Ahih kei leh awlmawh lo a nial ding maw? Thum tel thei teh ci ve maw? A nial lampangah pang ding maw? A khah lampangah pang ding maw? Ahih kei nang tuh rai ngiat mah. CCOC la sunga sak uh a minthang mahmah pen tulai momno lia le tang i gam ngaihsun dih un maw taw. Hong mial semsem hi lo a hiam? Tunin nang na kipiak kei kei leh i gam hong mial semsem ding hi lo hiam? Nang tektek hong deih hi a cih mah bangin maw taw. Tunin ah i Topa nang tektek na kuankhiat mateng kua sawl ding na hiam? Kua muang na hiam i gam a ding? Kua muang na hiam hih leitungah gupkhiatna thu a tangko dingin? Ei kipatkhiat kei leh Topa nang tektek hong deih hi. Tuate a dinga Topa a koih khinkhian lukhu pen lungdam mahmahna lukhu hi. Bang hanga lungdamna lukhu kici hiam cih leh vantung mite in ah khamangthang khat hong ciah tak ciangin siklong tung min ah lungdam lua mahmah uh hi ci mawk hi. Vanah khamangthang khat zan nitak a hong ki-ap zihziahte a dingin lungdamna vantungah siklong bangzah ging ding hiam? Halleluiah. Tu kal sungin zong eite in ah i pawlpi in khamangthang a man hi hang. Ei pawlpite hangin vantungah siklong lungdamna kitum ding hi. Tampi tak deih lai zaw hi hang guai aw. Tampi tak man nuam lai zaw hi hang. Bang hang? Topa Jesu in bang ci? Leitung bup sangin kha khat manpha zaw hi ci maw. Mi khat in leitung bup a ngah hangin a kha tan le a kha nuntakna tan le bang a kimanna om hiam? Pasian in ah leitung bup a tawi teh ciangin maw, khamangthang khat le leitung bup pen bang ci? Khamangthang khat manpha sa zaw lai hi. Tua kha a mante a dingin Pasian in ah lungdamna lukhu a koihsak khiukheu a ahih manin hih lukhu nam nga teng a ngah zo dingin i tanciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.